ensemble 頭に入れてほしいことは、チームとして一緒にプレーをする。 et pas jouer les uns après les autres. だから順番に一人一人が個人プレーでそのプレーを続けるんじゃなくて、みんなが一緒にチームメイトと一緒にプレーをする。 Voilà, souvent, j'ai eu l'image d'un joueur やっぱり今日の紅白戦見た感じで、見たqui 見られたことは、 il prend, il- 次のプレーがまだ予測してない。 Donc ce qu'il faut normalement, c'est pratiquement C'est voir avant d'avoir le ballon ボールを受ける前にもうすでに次のプレーをもう予測するっていうのが、 pour L'histoire, pouvoir voilà, d'accord. décider そうす et ればボールを受けた時に enchaîner sur quelque chose qui profite à l'équipe. でその予測できはチームとして絶対にプラスになる。 Souvent, on a le ballon よくあること et は、 puis après, on regarde ce qu'on va faire. まずボールを受けて、でその後顔を上げて、でその後何しようかっていう感じがあったので、一緒にプレーをする。 Donc, tout le monde doit être prêt à Là-bas. jouer. On doit sentir une vraie équipe. チームとして全員がボールに対して自分のチームメイトに対して移動をしているという感じでやってほしい。 Le deuxième point, quel que 2 soit つ目は le système de jeu, c'est pas le plus important. フォーメーションはいろいろあるんだけど、 Il faut qu'on garde un équilibre entre les lignes. バランス、ラインとラインのバランスを保つっていうのが非常に大事。 Normalement, on a 3 lignes. 要するにラインが3つこういうふうにあって、 Voilà. Donc là, il faut que ces lignes, si on attaque dans ce sens-là, もしこの下の方に攻撃をすると on して、 monte vraiment et on descend ensemble. 上がるブロックを上げるんだったら一緒に3つのラインを上げる。下がるんだったら3つのラインが一緒に下がる。 Donc ce qui nous permet Sans se lever. d'être assez compact pour pouvoir ラ défendre. インのラインをこうやってちゃんと距離を保てば、守る時もコンパクトで守れる。 Donc on resserre les espaces. そうすれば相手のスペースを縮ませることができる。 Et quand on récupère le で ballon, ボールを受けた時点でマイボールになった時点 comme on で est bien équilibré, on peut repartir plus こ facilement. うすればこうやってちゃんとバランスを取れば相手ゴールに行きやすくなる。 Ce matin, on a vu des joueurs qui changeaient complètement de zone dans des actions. 今日の紅白戦見た感じでなんかラインがちゃんと保ってなかった。 Donc il faut respecter sa zone et な son ので poste. 自分のゾーンと自分のポジションをしっかり保つっていうのが非常に大事です。例えばディフェンス4枚として C'est vrai que ces こ deux-là の2人 doivent commander un peu la しっ défense. かりディフェンスをリーダーとして指示を出すのが非常に大事。 Donc faire monter, 上げるんなら上げさせる。 faire sortir les milieux de terrain. 中盤を前に出させるんだったらしっかり指示をしてコーチングをする。 Voilà. Dire c'est à eux d'impulser, だ de から faire- ディフェンダーはちゃんと指示を取ってください。 ils sont sur les côtés. サイドの2人絶対やってはいけないことは両サイドバックが同時に上がるっていうのは禁止です。 C'est-à-dire que si ça monte も d'un し côté, 1人が l'autre 上 côté, が ça った resserre. ら左反対のサイドバックは中にまず後ろに残って中の方に絞っていく。 Toujours pour garder cet espace entre les lignes, qu'on soit quand 目 même 的どう assez してかと équilibré. いうとこの各ラインのこの距離をしっかり保つというのが非常に大事です。 Donc eux, c'est comme ça, Alors, nous, des- comme ça. Ils resserrent. これがサイドバックの動きね。前にこうやって出ていくか、もし反対側のサイドバックが上がったらこういうふうに中に絞っていく。 Après, l'équipe qu'il y a entre les joueurs. あとは選手と選手の間の距離。 Alors ce que je dis là pour les... 今ディフェンダーの話したけどこれ中盤も全く同じだから。 On est loin de son but. 自分のゴールから遠ければ遠いほど距離が Protège son but, も cet ちろん自 écart, 分のゴールを on 守 est る resserré. 自分のゴールが近くなった時点で選手と選手の間の距離がだんだん縮まっていく。 Donc ça veut dire que 要するに on est fort, on est présent, on vient plus du côté ballon. で守る時ももちろんボール側に全員スライドして絞っていく。 Donc si le ballon もしボールがここにあるとした par ら là, il faut vraiment que 必ず nous on resserre, こういう感じで il resserre. こういう向 Lui きをしてもらう。 peut-être il monte. もしかしたらこのセンターバックが上がったとしたらこのサイドバックが中にこういうふうに絞っていく。 On sait toujours, Oui, je suis on protège le but. 目的というのは自分のゴールを守るっていうのが目的なので、 On doit être toujours très costaud, très fort entre Sur le le ballon et le but. 要するに自分のボールと自分のゴールの間になるべく選手を多く置く Et justement, というのが大事。 il ne faut pas reculer. で Il faut, 絶対に下がらないこと。 faut être plus fort, il faut défendre en allant. 前に進みながら守る。積極的に寄りながら守る。 Ce matin, 今朝の紅白戦見た感 j'ai じ vu で des choses très très étonnantes. 不思議なことが Alors peut-être des 見 joueurs qui て ne jouent pas à leur poste. もちろん自分の普段慣れてないポジションでやってる選手がいたかもしれないけど、 J'ai vu les deux joueurs en défense このディフェンス qui 2人が étaient beaucoup こ trop の距離 écartés là. すごく開きすぎてた。センターバック2人が。
Donc là, ça fait un Donc, danger. で Parce もし que こういうふうにやっちゃうと、これ c'est こう le いうふうに chemin le plus direct pour aller au やっ but. ぱりこれゴールに行く一番短い距離でしょ。 Bon, alors, donc ça veut dire que ces deux-là, non seulement c'est des leaders, c'est des だからも chefs, ちろんこの2人のセンターバックというのはもちろんリーダー、Mais 尻尾を持った選手、 ils doivent rester le plus possible quand そ même の上、 dans l'axe par rapport au but. 自分のゴールとボールの間に必ずいること。 Mais là, ces quatre joueurs-là, là, この今のこの四角に入 ils れた doivent この beaucoup 4人、 communiquer これすごくコーチングを、コミュニケーションを取ること。 parce que c'est pas normal qu'on se laisse percuter en これ plein は milieu. 絶対これ真ん中、このこれで真ん中に相手にドリブルされるっていうのはまあ禁止なので、絶対にここはしっかりいること。 Alors, c'est là qu'il y a le plus de joueurs, parce que c'est la zone axiale. でもちろんこれ真ん中にいるってことは相手チームも選手が多いはずなので、 C'est-à-dire que si on a Moi, si- récupéré le ballon, もしボールを奪った時点で faut pas le porter dans cette ドリ zone. ブルをここのゾーンっていうのはドリブルは禁止。 Il faut jouer le plus simple et le plus Là, rapidement simple. possible vers l'avant. シンプルに前かもしくはサイドにシンプルにボールを渡す。 Et pensez toujours qu'on joue pas pour moi, mais on joue pour l'équipe. で一つ忘れて自分のためにプレーをするんじゃなくてチームのためにプレーするっていうのをしっかり頭に入れておいてください。 Donc ça, c'était ce que j'ai ce matin. J'ai mis. Après, on a encore trop Attends. de fois où on perd le ballon trop vite. せっかく奪ったボールをすぐに相手ボール、ミスで相手に渡しちゃうというプレーがすごく目立った。 Il y a trop de passes de あと de l'extérieur vers こ l'intérieur の qui sont dangereuses. 外側から中側にするパス、こういう横パスってすごく危険が多いパスなの。今日はそれはちょっと目立ちすぎた。 Voilà, toutes ces passes, ou limite qui servent à rien. こう parce いう que パスって本当あんまり意味ないパス、横にちょうど隣にいる選手がいるんであんまり意味ないパスは。 ça, c'est pas bon. Bon, Ça, faut Pour les éviter. passes. Ça, faut mieux faire des Ici. passes comme どう ça, せならこういう斜めのこういうパス、 ça, 前 ou に dans ce sens-là, 斜めね、こういう感じのパス。 mais pas des passes trop latérales 横パスはすごく禁 qui 止 nous なん mettent で en danger. 横パス On は n'avance pas, on n'avance pas. 横パスになるとまず前に進んでない上に相手チームにゴールチャンスを与えるっていう。 J'ai pas dit qu'il fallait jamais faire de passe た en だ retrait, 横パスを絶対しちゃいけないとは言ってないよ。 mais ça veut dire que c'est pas. Il y a toujours quelqu'un qui vient me couvrir, qui est derrière moi. だから必ず後ろにカバーが入るから、 Et par contre, les joueurs qui sont dos au Donc, but, qui sont attends, coincés moi, avec un je- joueur, 選手がこうやって後ろ向いてる選手、特にこうceux-là, ils doivent se protéger. 相手ゴールを後ろ背中を向いてる選手は必ずボールをしっかり守ること。 Et eux, ils sont pratiquement obligés de la mettre en retrait pour redemander le ballon. でそういう選手というのは絶対一回落としてから裏に要求する。 Donc attention sur les premières passes, ne pas だからもう perdre 一回言う facilement け le ど ballon. C'est bête. 1本目のパス、もう簡単なミスをしないこと。 Là, les gardiens de but sont pas là, もうちょっとキーパーはいないんだけど、 mais ce 今日 matin, on キー était パー en もだけ danger. ど On a été en danger déjà sur la première passe. キーパーのファーストパスでもうすでにミスが多かった。 Donc ça, c'est se mettre en danger. Et par これは rapport せ à っかくマイ l'adversaire. ボールなのにわざわざ相手にボールを上げてるみたいなもん。 Donc il y a des joueurs qui ont tendance aussi à porter Attends. trop le ballon. ドリブルはちょっと多い、ちょっと目立った選手が何人かいた。 Moi, je suis pour la prise d'initiative, la prise de だからイニ risque. シアティブね、だってリスクを取るっていうのはすごくいいことなんだけど、 Mais, Tata. mais dans la 相 chose 手チーム、相手の陣地で、 pas dans ma zone. 自分のゾーン、 pas dans ma- 自分の陣地じゃなくて、 pas dans 相 ma 手 défense. 陣地がドリブルは問題ないんだけど、自分のディフェンスの前っていうのは、安全なパスをするのが大事です。 Dernière chose au Ça, niveau Ebony. de l'ensemble de ce que j'ai vu, être un peu plus agressif, もう少しアグレッシブさはちょっと欠けてた。 vous habituer un peu à aller au Mon- contact, aller chercher, ボールを取りに行く。 mais être Agressif, costaud, ça. être bien au sol. ゆっ bien- くりダラダラしていくんじゃなく、もうボール取りに行きたいという気持ちを入れたアグレッシブさが、 Ne pas laisser, Karinaka. ne pas laisser l'avantage du terrain à l'équipe, ne pas subir. だから相手受け身にならないこと、必ず積極的に守りに行くこと。 Donc c'est aussi dans la tête qu'il で faut. これ